الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toudabor, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou faver ki Allah pe kontign fer lor nou. Allah pe kontign gard nou vivan pou nou temwagn sa gran mwa Ramadan la. E osi nou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont riya, ki Allah met sinserite dan ninport ki bon aksion ki nou fer, nou fer li zis pou fer li tousel plezir. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn lord dan Quran, dan Surah Adh-Dhariyat, kot Allah dir, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Allah subhanahu wa ta'ala pe donn lord pou fer rapel. Allah pe donn lord pou fer rapel. Souvan defwa, bann kiksoz ki nou tande konsernan din, bann ayat Quran ki nou tande, bann hadith, souvan defwa nou pou remarke ki se bann ayat Quran, bann hadith, ouswa bann size ki nou deza tann li avan. Nou deza tann li avan. Kan nou pe retann li enn deziem fwa, ouswa pandan plizier fwa nou tann li, nou pe retann li ankor, sa li vinn enn rapel. Rapel, se enn kiksoz, pa enn kiksoz ki nouvo. Enn kiksoz ki nou deza tande, zis pe rafresi nou memwar. Zis pe rafresi nou memwar. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala limem li fer nou kone. Kifer? Kifer bizin fer rapel? فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Enn krwayan, enn ki ena iman li, rapel, Allah subhanahu wa ta'ala dir, rapel profit li. Zame li plin avek enn rapel. Zame li plin avek tann enn ayat Quran. Zame li plin avek tann enn hadith, ouswa enn size ki li deza tande oparavan. Rapel ki ena avek nou pou azordi, etan done ki nou pe rant dan 10 dernie zour e sirtou 10 dernie lanwit dan lemwa de Ramadan, enn rapel konsernan valer sa bann lanwit la, e kouma nou, antan ki enn mizilman, antan ki enn selwi ki ena iman, enn selwi ki nou lobzektif se paradi, kouma nou bizin fer pou nou apros sa bann lanwit la, dan ki fason nou apros sa bann lanwit la, kouma nou bizin fer afin ki nou kapav, nou gagn maximum rekonpans, nou benefisie o maximum de sa bann lanwit la. Premie kiksoz ki nou bizin kone, se ki sa lanwit ki ena dan enn de sa bann 10 lanwit, 10 dernie lanwit dan lemwa de Ramadan, ki apel Laylatul Qadr, se enn lanwit ki so valer li bien enorm. Pou enn dimoun li kapav interese, pou li kapav fer zefor pou li rod sa lanwit la, premierman, nou bizin realiz ki se enn lanwit ki pa parey kouma ninport ki lezot lanwit. Se enn lanwit ki Allah subhanahu wa ta'ala limem li fer nou kone dan Quran, "ليلة القدر خير من ألف شهر." Lanwit de Laylatul Qadr, li meyer ki 1000 mwa. E kouma nou kone, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, enn dimoun li viv, nou pa viv lontan lor sa later la, konpare a bann pep avan. Nouh alayhi salam finn viv pandan 900, plis ki 900 bann ane. 950 bann ane li finn viv avek so pep. E answit bann ki finn vini, bann zenerasion ki finn vini apre, zot finn viv plis ki nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki apepre dan lamwayenn de 60 an, 70 an, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, letan ki nou viv lor sa later la, li mwins konpare a bann pep oparavan. Si dir enn dimoun, sa letan ki Allah finn donn li pou li viv lor sa later la, met sa letan la antie zis dan ibadat, li pou inposib. Parski sa letan ki Allah pe donn nou la, kouma nou kone, nou ena nou bann aktivite, nou bizin travay, nou ena manze, nou ena bwar, nou ena dormi. Ofet, kan nou tir tou sa la, nou kont zis kantite letan ki nou traverse dan ladorasion Allah, li bien minim. Li bien minim. Lakoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, par so lamour ki li ena pou sa ummat la, par Allah subhanahu wa ta'ala li kontan insan, Allah subhanahu wa ta'ala li finn met enn lanwit. Enn lanwit ki atraver sa enn lanwit la ou fer ibadat. Nou fer ibadat pandan sa enn lanwit la, li meyer ki 1000 mwa, ki apepre 83 bann ane so ibadat. Vedir, mem si enn dimoun, khayrum, li pa finn dir ki li ekivalan a 1000 mwa. Khayrum min alfi shahr. Li meyer sa enn lanwit la, so ibadat, li meyer ki 1000 mwa. Donk, si enn dimoun li finn viv pandan 83 bann ane, kan nou tir bann letan ki li'nn manze, li'nn bwar, li'nn dormi, li'nn travay, li'nn fer so bann aktivite, letan ki li'nn travers dan ibadat, li bien minim. Atraver enn lanwit so ibadat, Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans nou koumsi pandan 83 bann ane nou finn fer ibadat. Pandan 83 bann ane nou finn fer ibadat. Donk, se enn lokazion ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn sakenn parmi nou, ki premierman nou bizin fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Enn selwi ki finn konn valer sa lanwit la, li pou fer dwa avek Allah: O Allah, gard mwa vivan. O Allah, gard mwa vivan pou mo kapav temwagn bann bienfe ki ena dan sa lanwit la. Parski pou nou kapav temwagn sa lanwit la, pou nou kapav benefisie avek sa lanwit la, fode nou vivan. E kisannla ki deside? Se Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann dwa avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala gard nou vivan pou nou temwagn bann bienfe ki ena dan sa lanwit la. E dezieman, ki Allah subhanahu wa ta'ala, si Allah finn gard nou vivan, nou pa vinn parmi bann neglizan. Nou pa vinn parmi bann neglizan. Bann ki zot travers sa bann lanwit la, sa 10 dernie lanwit la, parey kouma bann lezot lanwit. Pena okenn ibadat anplis ki fer. Me pou nou gagn sa rekonpans la, kouma nou kone, tou rekonpans, li vinn atraver bann zefor, bann sakrifis ki nou bizin fer. Li normal. Pou gagn rekonpans, bizin ena zefor, bizin ena sakrifis. Dan sa bann lanwit la, ki bann zefor ki nou bizin fer? Se nou bizin ogmant nou ibadat. Nou bizin fer ibadat. Enn variete ibadat nou kapav fer. Par exanp, premierman, qiyam, fer namaz dan sa bann lanwit la. Nou koumanse par namaz tarawih. Nou koumanse par namaz tarawih, nou prezerv nou namaz tarawih dan sa 10 dernie lanwit la. Parski, e osi, nou leve, si nou finn dormi, dan dernie tier lanwit nou leve. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Selwi ki finn debout lanwit Laylatul Qadr avek iman e avek lespwar pou li gagn kiksoz avek Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah pardonn li so bann pese ki li finn komet dan lepase, so bann tipti pese, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li. Donk, sa lanwit la, se enn lanwit kot Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn so bann serviter. Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn so bann serviter. Donk, kouma nou dir, nou bizin fer zefor, zefor atraver nou fer bann ibadat, pa fer pares. E answit, sakrifis. Kan nou pe koz sakrifis, lanwit ki sakrifis ki ena? Dan lanwit ki sakrifis ki enn dimoun li kapav fer, se sakrifis somey. Samem pli gran sakrifis ki ena dan lanwit. Nou priv noumem de nou somey. Li etonan kouma ena sertin dimoun, sa mem dimoun, enn amoure de football, enn pasione de football, li kapav, kan so lekip pe zwe, li pou kapav pas lanwit. Football, 11 er, minwi, par exanp, li pa pou al dormi. Atansion, li pa leve. Li pou pas lanwit, li pou get football ziska 1 er, 2 er dimatin. Sa mem dimoun, dir li pas lanwit dan ibadat, li trouv li difisil. Li trouv li lour. Donk, fode pa ki nou ena sa mantalite la. Fode pa ki nou pans koumsa. Fode pa ki nou pans koumsa. Enn selwi ki finn konn valer lanwit Laylatul Qadr, li pou fer zefor pou li gagn sa lanwit la. Li'nn kone ki enn lanwit spesial ki pa parey kouma bann lezot lanwit. Donk, pou nou kapav nou gagn sa rekonpans la, 1000 bann ane, 83, 1000 mwa, pardon, 83 bann ane so ibadat, fodre ki, kouma nou dir, bizin ena zefor, bizin ena sakrifis. E dan sa lanwit la, kouma nou finn dir, atraver bann ibadat ki nou fer, kan nou pe debout dan sa lanwit la, Allah pardonn nou nou bann pese la. Koumsa mem ki nou pou trouve ki Aisha radiyallahu anha, Kan li'nn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si arive mo zwenn lanwit Laylatul Qadr, ki dwa ki mo pou demande? Dan tou bann dwa ki ena, get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn li. Get ki dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn li. Finn ansegn li dwa pou sers Allah so pardon. Allahumma innaka afuw. O Allah, to enn pardoner. Tuhibbul afw. To kontan pardone. Fa'fu anni, alors pardonn mwa. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah li zenere. Allah li kontan so bann serviter. Allah kontan kan nou retourn ver li. Allah kontan kan nou rekonet nou bann pese ki nou finn komet dan nou lavi. Allah subhanahu wa ta'ala, non selman ki Allah li kontan kan nou rekonet nou bann pese, me osi, tuhibbul afw, Allah kontan pardone. Et sir e sertin ki si enn dimoun li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala sinserman, li rekonet bann pese ki li finn komet dan so lavi, bann pese ki li finn komet dan lepase, li retourn ver Allah sinserman, alors yajidillaha ghafuran rahima. Li pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala enn gran pardoner, Allah ena boukou pitie. Donk, pa dezespere, ser frer, ser. Pa dezespere avek Allah so rahmat, avek Allah so pitie. Dan sa bann lanwit la, se moman pou nou sers Allah subhanahu wa ta'ala so pardon. Parski si nou pa'nn gagn Allah so pardon, kouma nou kone, nou kapav, nou pou al travers enn sezour dan lanfer. Si Allah pa'nn pardonn nou, si Allah pa'nn pardonn nou dan axirat, si Allah subhanahu wa ta'ala pa finn pardonn nou bann pese ki nou finn fer, alors nou pou kapav al soufer par Allah so pinision. Nou pou kapav travers enn sezour dan lanfer. Lakoz sa ki li inportan pou sakenn parmi nou, nou fer zefor pou nou gagn Allah subhanahu wa ta'ala so pardon. Fer zefor pou gagn Allah so pardon. Montre Allah subhanahu wa ta'ala ki vreman nou interese pou gagn so pardon, ki vreman nou pe sers so pardon. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadith ki nou deza mansione, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, o debi Ramadan, hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, konsernan enn selwi ki Ramadan finn vini, Ramadan finn ale, li pa'nn resi gagn Allah so pardon. Ki kalite sa dimoun la? Enn dimoun ki mizerab. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou enn lanwit parey pou nou sers so pardon, pou nou gagn so pardon, e nou, nou montre nou pa interese par Allah so pardon. Vreman, sa dimoun la, se enn dimoun ki finn fer enn gran lapert, se enn mizerab. Donk, fode pa nou vinn parmi sa bann kalite dimoun la. E osi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li bon ki, sirtou bann misie, antan ki enn responsab dan lakaz, antan ki responsab dan lakaz, ena sou nou responsabilite nou madam, nou bann zanfan, nou bizin enn papa, nou bizin enn misie responsab. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord dan Quran, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman, "qu anfusakum wa ahlikum nara." Sov zot mem e zot fami de dife lanfer. Donk, fodre pa ki nou get zis pou nou. Fodre pa ki enn papa, ki enn misie dan lakaz, li get zis pou li. Li dir, "Mwa, mo pe pa, mwa, mo pe travers sa bann lanwit la dan ibadat, alor mo madam, zanfan, les zot." Non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe lev so fami. 10 dernie zour, dan 10 dernie lanwit dan lemwa de Ramadan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe revey so bann fami, so bann madam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, li pa ti get zis pou li. Donk, fodre pa ki nou get zis pou nou, antan ki enn selwi ki vreman nou kontan nou fami, vreman nou kontan nou madam, sa ki apel vre lamour, vreman nou kontan nou zanfan, sa ki apel vre lamour, parey kouma mo pe fer zefor pou mo gagn Allah so pardon, parey kouma mo pe fer zefor pou mo gagn proteksion de Allah subhanahu wa ta'ala so pinision, mo gagn proteksion de lanfer, parey kouma mo pe fer zefor pou mo gagn plas dan Allah so paradi, koumsamem mo bizin fer zefor, mo bizin kontan ki mo madam, mo zanfan, bann la osi parey, zot pe ador Allah subhanahu wa ta'ala dan sa bann lanwit la, zot pe fer zefor parey kouma mwa. E answit, konsernan sa lanwit la, kan eski sa lanwit la li ete, nou pou trouve ki ena plizier bann hadith ki finn koz konsernan lanwit Laylatul Qadr. Ena plizier bann hadith. Ena hadith ki finn dir 27em nwit, ena hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir set dernie lanwit, ena hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir rod lanwit Laylatul Qadr dan 10 dernie lanwit dan lemwa de Ramadan. E lopinion de bann savan, se ki lanwit de Laylatul Qadr, li pa enn lanwit fix toule lane. Li bouze. Enn lane li kapav tel dat, lot lane li kapav enn lot dat. Donk nou, antan ki enn selwi ki, si vreman nou interese, nou anvi ki nou pa rat sa lanwit la, nou fer zefor sa 10 dernie lanwit la. Seki pli bon, seki pli meyer, nou fer zefor sa 10 dernie lanwit la. Nou fer zefor sa 10 dernie lanwit la, e pena okenn dout. Pena okenn dout, zefor, sakrifis ki nou pou fer, nou pou et rekonpanse. Nou pou et rekonpanse. Nou pou et rekonpanse devan Allah subhanahu wa ta'ala. E bann ibadat, kouma nou finn dir, ki nou kapav fer, nou fer namaz dan sa bann lanwit la, nou fer namaz, e answit, nou fer lektir Koran dan sa lanwit la mem ki Koran finn desann, premie revelasion, alor nou fer namaz dan lanwit. Dan sa bann lanwit la, nou fer namaz, nou fer lektir Koran, e osi, kan nou pe lir Koran, nou fer zefor pou nou lir Koran avek meditasion, avek refleksion, afin ki sa li kapav amelior nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav ogmant nou lamour, nou lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer zikrullah, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa demann zis pardon, li rekomande pou nou ogmant sa dwa la, nou demann sa dwa la boukou, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني, me osi bann lezot dwa ankor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ninport ki kitsoz ki nou bizin konsernan dunya e axirat. Donk, ser frer, ser, lemwa de Ramadan pe tir a sa fin. Enn mizilman, avek Ramadan, li bizin, atraver Ramadan, kan Ramadan finn termine, li bizin fer zefor ki li atenn sa trwa obzektif la. Premierman, li bizin ki kan Ramadan finn termine, li finn ramas maximum bon aksion ki li kapav. Li finn fer maximum bon aksion ki li kapav, so balans bon aksion finn ogmante. Sa se premie. Deziem lobzektif, se nou bizin fer zefor pou nou gagn Allah subhanahu wa ta'ala so pardon. Fodre ki kan Ramadan finn termine, insha Allah, nou finn fer zefor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, alor Allah finn pardonn nou nou bann pese ki nou finn komet. Trwaziem lobzektif, se ki nou bizin ki, insha Allah, kan Ramadan finn termine, si nou parmi bann abitan lanfer, Allah subhanahu wa ta'ala finn liber nou de lanfer. Parski, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, sak lanwit dan lemwa de Ramadan, Allah ena bann serviter ki Allah liber zot de lanfer. Nou pa kone. Sa konesans la nou pena. Si nou parmi abitan lanfer ouswa nou abitan paradi. Nou kapav nou pe fer bann bon aksion. Nou kapav nou pe fer bann bon aksion. Lakoz sa ki touletan nou bizin, kan nou pe fer bann bon aksion, nou ena lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte sa bann bon aksion la, me osi nou bizin ena sa lafreyer la. Atansion, sa bann bon aksion la, li pa pe et aksepte. Donk nou viv avek lespwar e osi avek lafreyer, atansion, sa bann aksion la, li pa pe et aksepte. Donk personn parmi nou, nou pa kapav dir sir avek sertitid, malgre ki mo pe fer enn kantite bon aksion, mo pa kapav dir avek sertitid ki mwa, mo enn abitan paradi. Sa konesans la, nou pena. Donk touletan, nou ena sa lafreyer la. Atansion, mo parmi abitan lanfer. Donk Allah subhanahu wa ta'ala, toule lanwit dan lemwa de Ramadan, Allah li liber bann dimoun de lanfer. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, si nou parmi abitan lanfer, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn liber li de lanfer. E donk, insha Allah, si nou resi atenn sa trwa lobzektif la, nou ogmant nou balans bon aksion, nou finn gagn Allah subhanahu wa ta'ala so pardon, nou finn gagn liberasion kont lanfer, si nou ti parmi abitan lanfer, vreman pena okenn dout ladan, se enn gran sikse ki nou finn fer, e noumem nou kapav fier de sa Ramadan ki nou finn traverse la, me pou nou kapav atenn sa trwa lobzektif la, ena bann zefor, kouma nou dir, ena bann sakrifis ki nou bizin fer, pa les noumem gagn anbete par shaytan, pa les lapares atrap nou, pa les noumem gagn anbete par bann lezot aktivite kot sa li detourn nou depi ibadat. Nou fer zefor, parski, kouma nou finn dir, bizin fer zefor, bizin fer sakrifis pou nou kapav gagn rekonpans. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah gard nou vivan, kouma nou dir, premierman pou nou temwagn sa bann lanwit la, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki finn resi zwenn lanwit Laylatul Qadr, e ki Allah fer nou vinn parmi bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn pardonn nou tou nou bann pese ki nou finn komet, ki Allah subhanahu wa ta'ala, si nou parmi bann abitan lanfer, ki Allah fer nou vinn parmi bann ki li finn liber zot de lanfer. وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.